Góra, tak, jestem. Łap mnie za nos. Dawaj. No dawaj, dawaj gościu. Tak. Ale mam klamkę, co? I uwaga, i teraz na tą stronę. Dawaj, tu. Tak. Tak, pięknie. Ojej. Co, się nie podoba, co? Co ja nie dotykasz? Co ten trójkątny język dotykasz ty do mnie? Chcesz z pani? Patrz. I tu teraz siadaj. Siadaj. Tak, na wprost. Na wprost. Mam dobry źródło mózgu. Chwytaj. Nie chwycisz? Hop. I znowu. Boczek, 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 boczek. Tu, Staśku. Tu, Stasiu. Tak, bardzo ładnie. I znowu plecy. Boczek. I tu. Pięknie, ty teraz to sobie... Tak. Uwaga. Stachu. A się zająłeś teraz. Dobra.